Kumwail ireki riemen. Kumwail irekla riemen, riemen ahdiwei. Ia wasa sepida? Pahn sepida me de irek ahdihla de sahs kei koul de. Pwihni nei Pihmalapoum. Pastor Alamon, nei Pihmalapoum de army me. Army me dire. Kepkep. Menseng mwahu senior. Menseng mwahu kumwail. Rahn wet sahsen wia kesempwal en August 25. I men rehmwail, wehwehki pwe ihs me sepikihda, eden ohl emen sepikihda Sunday school program, Sunday school ma, ihs me kak sepikihda Sunday school? Robert Rakes. Robert Rakes, padehkada Sunday school 1760. Pwe sahsi kesempwal en rahn. Sahsen ehupene de ngehi weliandi sahsi kapakap mwohn sahsen ka aluhdahla pwukat. Sahsi ehupene kumwail paseng ngehi nan kupwurmwahsi, ngehi weliandi sahsi. Eri kalahngan me I sansal rehi mehn Semes Kohs, ki sapwellimomwi seri me ehupene, pahn kak kesempwal, kesempwal en rahno rehi, nah kousoano rehi. Se peki komw en poarone sapwellimomwi Ngehn Sarawi pwehn kak en perekihs nan esen sepikihda program pwo alapas. Lella nan tehnpas sarawi. Komw silehkin kihs sapwellimomwi pereren Ngehn Sarawi, pwe sen kak en ahneki nsenamwahu de popohl en komwi en kak en audehs mohngiong nan esen wiewiahs program rahn. Kalahngan en komwi mehn Semes Kohs, nin oaralap ngehi souwar weliandi kihs koaros, komw kupwure, kupwur koaros me paseng sakarada ehu me se poaridi de peki lengleng kapai en neira makemen, e wia Sounkomour, e Soundor kalahngan Sises Krais. Kalahngan Sises. Dapwa, sahsen alu, dapwa, mwahmw en aro mahs, ngehi inou irekala mwurin, inou me irekala pwe sahsen kan ohl de, nah alapas, eh? Kolonia oh mwur, eh? Dapwa kolo. Wait, wait, wait. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oh, bullshit. Call, call, call. Kolonia, Kolonia. Ia kumwa, ia kumwa, ia kumwa. Ie, Kolonia. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Kalahngan, sahsen, doula ma, suwis kin pwe, ismen se piakihda sahsi, me, phone, de sahsi doula nan sahsi pwuhla. Ma weliandi, sahsi sohte, de kihda, ewe pwihn en wisiwisikihla. Mwohn sahsi, ma wisiwisikihla, ma pwihn. Cameraman.